Kürmetli okurmandarım, bizler bugün toyga bara jatırmız. Biz toyga keldik. Bugünkü toyumuz bizim Palazza restoranında boladı. Bugünkü toy Kuanış Beren Kınsılı'nın kışkentaylarının birinin şaşaları, sau kesiri және sündet toyu. Kutlu olsun. Сүндет тойы Софияның шаш алу тұсаукесер тойы. Қуаныш Күнсұлу, Әзірет Нұреккел тойларын тойғыласы. Бүгін біздің исламның сүндет тойына Софияның бір жас тұсаукесер шаш алу тойына жайындалған бабанеркілер және керемет дастархан. Қонақтар, қош келдіңіздер. Дешіндер әулетін тойхана түріне келеметке бала той ақтал. Міне осы берген құраманың абырайынан айырмай, әр кешінде осындай туыстың атағын. Еміздің, аламыздың, қызымыздың жасы күтті болсын, ені сау болсын. Айналайын Мұхазбетінің үлкен азамат үлкен мына ресторан тойын бастырып жатсында лайым жанынан болсын. Үш жерде біздің қазіретіміздің құрдастары қатарлары сіздерге қош келдіңдер. Сіздің ауылдарға той құтты болсын, жұғысты болсын сіздерге де. Той тойласын ағайындар, базар ауылы. Қаншаға болды қалған үйді бар, өзің аласың ғой, үйде отырсың, не қыласың? Құда, тұра бер, қолың жеңіл болсын, құдам. Енді мына тұсаукесердің жеңгені, көңілі көп болсын дегені, көк шөппен кескені басқара болмай, жақсы жағынан көп болсын дегені. Сосын пышақпен кесед, или пән ұзмана дес, пышағын арнайы алып келген. Қошеметті қол соғайын. Сүйтіп, сүйтіп. Көке,
Рахмет, ағалар. Көшекенің тойында әдемі тосайтын. Отырайық. Следующий коллектив.